To Atlas Mountains, snow-covered Atlas. Lost our way a little bit. Just trying to get. Look, the scenery is completely changed. Whoa, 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 whoa! Oh. So we had a bit of a drama. I was helping Shuja bhai, and then Mr. Shuja jinxed me, and I dropped his bike, almost standing, but all good. No damage, no nothing. Bit of a climb. A bit of a downhill. मैं लेफ्ट पे था, लेफ्ट पे ही रहा. Okay, I have lost the track. यार ये GPS थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है, but I think don't come here, okay? Otherwise you will be in trouble. Okay. ठीक है, मैं ट्रैक पे अब आ गया हूँ. हाँ नहीं ठीक है. नहीं वो थोड़ा सा ओबियसली फ़र्क पड़ रहा है. हमने ऊपर से नहीं जाना, हमने यहाँ से जो ये है ना, इधर से जाना है. हाँ, ये देख रहे हैं आप, ब्राउन सी लाइन है आगे. हाँ, इसको फॉलो कर रहे हैं. ये मुझे नहीं पता कि आगे रट्स हैं क्या है. या दैट्स फाइन. आ जाए. Ruts and wet as well. क्या? Yeah, no, it's okay. I can see the track marks. आज ज़रा ग्रासी है, मगर इट्स ओके. ओके, यहाँ से रॉक्स बचा के. बेचारे की टांगे, they have tied his legs, so careful. आगे से शार्प राइट आ रहा है सर.
ओके ज़रा केयरफुल, लेफ़्ट से नहीं जाना, राइट से नहीं जाना, लेफ़्ट से जाना जहाँ से मैं गया हूँ। देयर इज़ अ डेंजरस डिच, लेट मी नो व्हेन यू क्रॉस। ओके okay, that's a bit of a drop. Take your time, don't rush. Keep an eye on the track, not on the ditch, okay? क्या हुआ है? टारगेट फिक्सेशन नहीं करनी है, अच्छा? अच्छा, keep an eye on the track. आगे इजी हो गया। नहीं, मेरा मतलब कि थोड़ा सा नैरो है ना। Look at this. Never. Adventure riding is the best. जिसको आप वाइंड अप कर सकते हो पेट्रोल के ऊपर। बिल्कुल। Okay, this is a technical space, so I thought I'll put it on just in case if there is any drama happens, you can see it. नहीं, डिलीट करने वाली क्या बात है? क्या चीज़? मगर यहाँ पे भी बाइक, वो आगे ले जाओ मैं ज़रा बाइक। नहीं, वो फिर आगे खड़ा भी तो करना है। आई टोल्ड यू मैन, यार आई टोल्ड यू बहन कि मुझे वहाँ पे खड़ा करने थे बाइक। आई शुडंट हैव स्टॉप्ड। कुछ नहीं, फ़ोन मुझे दे दे। मुश्किल जगह से नहीं
I like you to be angry. You look more peaceful being angry. Biकॉज ऑफ यू. आगे जाओ, आगे जाओ. Back map, bike map. Yeah. 3, 2, 1. आपका बाइक ही जिंक्स्ड है. Oh no, no. बस आगे चलो. पकड़ो, आगे चलो. बस बस बस. Yeah. यहाँ से ले जाएंगे. वैसे जाने ऊपर. डैमेज तो नहीं हुआ टैंक? कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ. कुत्ता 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 कुत्ता. डेंजरस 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 कुत्ता. डॉगी. यार मैं उसके साथ थोड़ा मज़े कर रहा हूँ. अब क्या हो गया, परेशान क्यों होते हैं? यहाँ पे मैं ओह माय गॉड, आई एम इन. हाँ हाँ, थोड़ी सी. यू हैव टू कीप अ फर्स्ट गियर, इंजन ब्रेकिंग, नाइस एंड ईजी. And once again I was in third gear. No, but मुझे it was a mistake. मैंने जो है वो रियलाइज़ नहीं किया कि मैं थर्ड में हूँ. I didn't do it deliberately or anything. So that's I agree I shouldn't have been. I have to be careful as well. But it was not deliberate. But anyway, we are through. Tell you what, another downhill. Yeah. Not bad. Yeah, I hate riding in the first gear. Okay, we have actually missed our GPX again, but hopefully we are out of trouble. थोड़ा सा वेट है. Just be careful. Okay, downhill again, but nothing too drastic. I'm still in second gear. Ruts. Ruts. Careful. यार ये हम कहाँ आ गए? यार हमें उधर से सीधा तो नहीं जाना चाहिए था. थोड़ा मैं रुका हूँ, ध्यान करना, फिर ना कहना कि मैं रुका क्यों. ट्रैक जो है वो नीचे है. ओके,
ओके, दिस इज़ क्वाइट ट्रिकी. ओके, आगे जो मुझे लग रहा है थोड़ा सा वो मुझे ट्रिकी लग रहा है. एक मिनट, थोड़ा सा पानी पी लें. Lost our way a little bit. We're just trying to get back. Let's go. Not really. हाँ, वो तो वैसे ही बता रहा है, आपको डायरेक्शन देता है कि इस साइड पे आपकी. वो it's not telling you the track, it's just telling you that your GPX or your track is on your left. It's not telling you कि आप यहाँ से चले जाओ, क्योंकि यहाँ से कैसे जाओगे, नीचे माउंटेन है. नो नहीं भाई साहब, मुझको इसी वजह से इवेंचुअली होपफुली थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, लेकिन अब गुजर जाएगा. Left side is better. We are in proper jungle, in the middle of nowhere. We have no idea where we are. Completely. Ooh. Sharp right coming up. मेरे आगे होने का आपको ये फ़ायदा है. Okay, Rocky. डाउन हिल, थोड़ा लंबा सा डाउन हिल है. मैं सेकंड में, मगर अब मैं फर्स्ट में हो गया हूँ, इसलिए कि थोड़ा सा प्रॉपर इंजन ब्रेकिंग. अब मैं दोबारा सेकंड में हो गया हूँ. Okay, we are back on the trail now. ये जहाँ से ब्रिज के ऊपर से पीछे से आ रहा है. देखें पीछे की तरफ. Look at that downhill. Donkeys have their donkeys, I think they are stopped, but careful. Oh, okay.
Bye. Whoa, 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 whoa. Oh, Salima. Oh, Salima. हाँ पीछे पानी बचा के ओ यार फिर हम गलत हो गए क्या मतलब यार अच्छा आ जाए फ़िलहाल आ जाए कम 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 हमसे गलती हुई है लेकिन कोई बात नहीं ये थोड़ा सा डाउन हिल है ज़रा ध्यान से नहीं नहीं स्पीड नहीं आप इजी आए कोई ट्रैफिक नहीं थी मेरे दफ़ा तो नहीं थी look at these cherry blossom trees beautiful ये रोड नहीं है स्टिल अ ट्रैक क्या हुआ you can see the scenery has changed a little bit you can see few barren areas so we are not too far from Atlas Mountains now this probably is part of Atlas Mountains I need to look at the road as well a beautiful piece of tarmac you can really have fun we've left the trail for a bit to have a little bit of a refreshment the trail is somewhere there if you can see that's where the trail is so we have just left it a little bit and hopefully we will catch it in a bit so we have just come here for a quick coffee break look at this place this is a nice place look at this this is a nice frame very nice so quick coffee break and then we start our journey so we have just done a little bit of a break and now we are mostly on road riding and as you can see the scenery has changed drastically because we are heading south towards the Atlas Mountains. The temperature is now 22 degrees, quite warm compared to what it was. I might have to actually take a layer off in a bit, but for now this is sort of a road we need to deal with. This is not for road bikes, it's only for adventure bikes. There's a car coming, Shiza bhai.
hoping that the road quality will improve, because otherwise we are going to get absolutely knackered riding on this road for too long. Scenery is changing so quickly. Such a tricky sort of a ride. Still very green. Lots of rain over the winters. Oh, look how vast this place is. Absolutely massive. Look at that road going in front and into the hills. Rolling beautiful green hills. People live here. People actually live here. Look, these people all live here. Those are little huts, shacks. Donkeys, sheep, mule, whatever you want to see, it's here. We are going to see camels as well, hopefully, when we get to the desert. So far, Morocco has been amazing, fantastic, mind-blowing. Look, the scenery is completely changed. The greenery is almost gone, and we can see, you know, like the glimpse of Atlas Mountains. We're still not there, but that's how it starts. Okay, so let me pass, please. So good. The sheep crossing. Oh no. They are going to just, Shudabai, just careful, okay? No, we are not going up, we are going towards the right. No. We are going here, around the thingy. So we have just stopped here, and welcome to Atlas Mountains, snow-covered Atlas Mountains. It's amazing riding, really good twisty roads, and now we've got a bit of a stretch straight, but then I thought I'll just stop to show you the Atlas Mountains are just over there, and they're still snow covered. So the temperature is very, very pleasant, about 17-18 degrees, and it's absolutely brilliant. That's where we have stopped, that's where we have come. That's Mr. Shuja. These drivers are crazy. Look at that view. Look at that view. I'll stand up for you guys.
you to actually see the Atlas Mountains as I see them. This was one of my bucket list things, to go and see Atlas Mountains, and I'm almost there. Look where we have come for some nice tagine, nice lunch. We're hungry, so we thought stop here. So let's have some good food. Looks very nice to me, very appetizing, smells nice. Let's go.